Hello loite ho, tuni jong thusim khat ana ngai kit u hitin. Hiche thusim ihin sei ding ahile, loicha ahilouleh golcha kingai tah ti thusim ahin, emotional um tah thusim ahin, chule apatna patna achaina hi ina ngai ding uvin ihin kitem uvin ahi. Chuin thusim ahung kipat in, hichea hin pasal khat ahung kimun, ama min ahile Yong ahin ahi. Ama hi anatohna ahile, hitia min thusim ahin jih lou ahile, hiche ajih ho hi ama hi asim phunga hitia japi ngai dinga ama hin lhang phunga asei ji ahi. Hichea hin nikhat aloi khat in jong thusim khat ahin jih in, hiche thusim a hin ama jong ajao ahi. Hiche ahile amaho kum 20 masanga ana hinkho man dan u ti thusim ahin, hiche thusim hi emotional um tah ahin. Hichea hin twikhanglen ahung kimun, hiche twikhanglen pan a hin nungah khat ading e. Hiche nungah nu min hi ahile Sumi ahi. Ama hin aloi ho in ahung ding ama hin angai. Ajeh chu ama loi ho hin ama hi alungset lheh u, angai lheh u ahi. Ajeh chu Sumi hi akiang langkhat chat theilou, hitia hi akiang chat mo a, hitia hi aloi gol banga, adei banga tha theilou ahi. Hichea chun aloi ho jong ahung uvin ahi. Hichea chun akimuto to uvin, aloi ho jong akipah lheh jeng uvin ahi. Aloi ho akipah uvin, hitichun akhut adom uve. Hiche amu chu Sumi jong akipah behseh in, ama jong twi lah in achom lheh e. Hiche twi lah a ban neicha achop lhah u chu aloi mi khat Doi kiti achom lha pon. Hichea chun amaho in jong akou kou uvin le, hichea chun Doi jong ahung kichom lhan, hiti chu amaho jong twikhanglen pam a hitia chun aningin akijap uvin, hitichun hinkho nomtah amang uvin ahi. Chule hichea Yong kiti tua thusim simpa hi ahile ama hi, hiche nungah nu hi ama hin adei lheh, alungset lheh hinlah ama hin imacha asei ngam ji pon ahi. Hitichun hiche nungah nu Sumi chu akiang anat jeh chun ama hin achena chen uva apo lele jin, aloi hon ama bag apohpeh jiuve. Chule hiche ni chun Yong in jong Sumi chu cassette khat apen ahi. Hiche cassette apeh chu Sumi in jong kipah tah alah jeh chun hiche Yong jong chu akipah lheh jengin ahi. Chuin jan ahi phat in Sumi jong hitia hi lasah thanom mi tah ahi jeh chun ama jong a in in hiche Yong in apeh hiche cassette chu alha in, hitichun la angai in anung ajui in ahile, in noi langa chun Yong in hiche chu aga ngai in ahile, hitia a cassette peh angai a kipah tah a Sumi aum chu ama jong alungset jeh chun ama jong akipah lheh jengin ahi. Chuin ajing in amaho golcha loicha jong ahung kimuto uvin, hitichun amaho jong ahcha ahin man uvin ahile, hichea chun Yong in ahcha khat ahin mandoh e. Hiche ahcha ahin matdoh chu amahon jong hiche twikhanglen pang langa chun ahin choi uvin, amahon jong picnic abol uvin, hitichun Sumi toh Yong jong akihoulim lhonin ahile, hichea chun Sumi in asei e, kei vang gal langa hiche mol kimu a khu khatvei tou asang pen a khun gakikaldoh le kati e, ati. Hichea chun aman asei e, khatvei le kapui ding ahi e, lungneo hih in, ati. Yong in tia asei chu, hichea chun Sumi in adonbut in, kakeng dam phat le kei che nange, nang poh kangai poi, tin hitichun aseipeh e. Hichea chomkhat amaho tia um a chun aloi mi khat ahung e. Hichea chun aloipa hi ahile, ama hi mundang sports khat na gajao hin hinlah, akiang anat phat na ahung kile ahi. Ahung kile le a aloi ho hi ahung holdoh ahi. Hichea chun ama in aloi ho koma chun asei in, kei umlou hela nahon picnic nabol u ham, ati. Hitichu toh le tah tobom in asei in ahi. Hichea chun amaho jong kipah tah in aum uvin, hitichun hiche an kihon u chu ane uvin ahi. Ane achai phat uvin twikhanglen panga chun amaho atou uvin ahi. Hichea chun Sumi in la asin, aloi ho chun angainom lheh jeng uvin, hitichun angai uvin kipah tah in aum uvin ahi. Chule alangkhat na ajing in hichea Yong a upa chun ama in akhosung uva jahaj lentah khat ahin chon ahile, anu jong kipah lheh jengin hitichun mipi jouse jong akipah uvin hitichun alop uvin ahi. Hiche alop uva chun amaho loicha mi nga jong chu atou uvin, hichea chun Yong lungthim a chun thil khat hung kilangin aman asei, hiche jahaj hi jan le kigodoh intin, hiche Sumi ache nom jina hiche mol chung pen ati, aman hiche ache nomna pen muna khu kipui le pha ahi tin aman lunggel anei. Ajeh chu ama hin Hiche Sumi alungset jeh a chu ama kipapana ding kibol le ti hi ama lunggel ahin ahi. Hiti chun jan ahung hi phat in, hiti chun aman jong Sumi aga kou khang in le Sumi chu ahung thoudoh in ahinla Sumi chu hiche Yong langa chun hung tol hel in ama chu thipbeh chan ache in, hiti chun Yong in jong aven ahile hiche a chun Sumi chu jahaj neo khat akichoi in, hiti chun vadung langa chun ache phei in ahi. Hiche a jahaj dang aumlou jeh chun hiti chu Yong in jong amun a chun amot nga den jeng in. Hiche anga chu phat chomkhat jouvin hiti chu Sumi jong ahung kile tan ahi. Hiche ahung kile phat chun Yong in adong in ahile, hilai a khu hui kaga kimusah ahi bouve ati. Hiche a chun ama in Sumi chu akouvin, chule aloi dang dang hon jong jahaj a anga u ahitai. Hiti chu ama in jong Sumi chu apoh ngai bangin atuntun in ahin pon, hiti chu jahaj mun lang ahin jon e. Chule alangkhat na aloipa u, ama chun adang ho loi jong ana kou lele in, hiti chu amaho jong kipah tah in hiti chun jahaj chungin aum uvin, hiche a chun doi in jong hiche jahaj chu ahin tol in ahi. Chuin amaho jong jan khovah hitia akitol chu kho ahung vah tan, hitin kho avah chun amun alhung tauvin, hiche mol chunga chun amaho jong akaldoh uvin ahi. Hiche akaldoh uvin, hiche akaldoh nauva chun akipah lheh jeng uvin, hui akimusah uvin, Sumi jong akipah lheh jeng e. Hiche a chun Sumi in asei e, ilet teng jong leu lai mun a hin khatvei kisuto kit nau te tin, hiti chun aloi agol ho chu atem in ahi. Chule langkhat langa akhouva hiche a chun anu in jahaj umlou het phat chun a upa chu aga sukhang in ahi. Hiche a upa aga sukhah a chun hiti chun a upa in anaopa lamkaina hiti thil cheng aum, thilsoh ahi ti ahet jeh chun ama jong alung ahang lheh jeng in ahi. Chule langkhat na amaho loicha in jong kipah tah a hiti chun hinkho amang uvin, chule khat le khat in jong I am in love ti chun asei khom uvin ahi. Hiti chu bannei chan asei uvin, hinla Sumi chun sei ding ahepon ahi. Ajeh chu ama akeng nat jeh chun aloi agol koma imacha jong asei pon ahi. Hinla ama lunggel a hi single khat hiding, lasa them tah khat hiding ti hi ama doi le tup ahin ahi. Hiche a chun amaho jong hiti chun inlang ahung kile tauvin ahi. Hiche inlang ahung kile u chun a upa in amaho loi chu hiti chun Sumi tailou hel in adang ho li chu hiti chu abunsah in, bannei chan hiti chun ajep in ahi. Hiti chun ajep in anaopa doi chu ajep in ajep e. Hiche pettah chun Sumi ache in a upa kiang chu agatuh in agakham e. Hinla a upa chun ajep tete jin ahi. Hiche chomkhat jou phat chun Sumi chu ahung lulhan ti chun ahung ngoi deh e. Hiche phat chun a upa in jong doctor a poh deh tin ahile, hiche a chun anaopa doi ahungin, anaopa doi in gangchel in hiti chun Sumi chu ahung podoh in ahi. Ajeh chu ama hin aloi ho athoh ding chu adeilou jeh ahi. Ama hin hitia chu abol thu ahi. Chule jan ahung hi phat in hiti chun Sumi in jong apa komin, jing khu kanu thi nikho ahi e, kanu thi nikho inet lou dem tin asei in ahile, hiche a chun apa alung ahangin, apan asei e, nanu hi athi ahipoi e ati. Ajeh chu hiche Sumi chun anu thi hi ahet mong mong ahi. Hinla apa hin agel a hi, anu hi ahi a le kijap them tah ahi jeh a chu twi lah a khilut vang ahi, hing ding ahi, hinla mun khat na um ding ahi ti atahsan ahi. Hiche jeh a chu ama hin anu thi hi atahsan lou ahi. Hiche phat chun Sumi jong achangseh in hiti chun vadung pang langa ahung suh in ahi. Hiche vadung pang langa chun ahungin hiti chun anu, hiti chun anu thi nikho ahilou le anu ngaina hiti chun vadung pangin atouvin aman jong anu lim chu aven ahi. Chuin ajing hi phat in hiti chun ama jong hiche mun khat na chun Sumi jong ahungin hiti chun doctor pu komin ahungin ahile, hiche a chun tehse khat in asei e. Hiche doctor pa koma nang hi mun danga na transfer ding talou ham ati. Hiche thu ajah chu Sumi chu alungthim anom mo lheh jeng e. Hijeh chu hiche doctor pa in Sumi koma chu na kiang kajen dampi ding ahi, free a nati ahi. Hiti chu ama jong nikhat pam langa hiti chun atouvin ahile, hiche a chun jong ahung e. Hichea chun aman aseiyin, hiche ikho gal uva khun competition khat lasah kitetna khat aume, kakeng dam ahile kache nom e ati. Hichea chun aman aseiyin, ken kapoh thei hile em atin, aman jong gangchel in hiti chun gari khat hin la ding, kaitho khat, hiti chun thela gari ho, hichea chun aman jong ahin kai in, hiche Sumi chu Banneichan aloi agol ho akousah in ahile, hichea chun aloi agol chu Banneicha in ahung lhaidoh uvin, hiti chun anatohna a pat a hung lhaidoh loi, ahilouva ahile asam kisop sop chai lou hila hung lhaidoh loi, hitia abon uva ahung lhaidoh u chu Sumi in aven ahile, ama o cheng seh seh a aloi hon angailut nau le, hitia aloi hon akhoto dan u chu aman aven ahile, Sumi chu akipah lheh jengin ahi. Hinlah hichea aloi u khat pa chu hiche competition ajaona luiya nikhat ahung kilen a pat a chu ama hi akeng na ahi. Hijeh chun ama chu aha lhai thei pon, hiti chun ama che bang banga chu ache uvin ahile, angan ding ahet phat chun aman jong hiti chun hiche akeng chu ahin lham in, hiti chun ama chu shortcut langa alhai in ahi. Chuin amaho jong amun lhun phat u chun, hichea chun Sumi in jong la asan ahile, mi jousen jong angainom lheh jeng uvin, chule hiche lasah kitetna ajaona chun aman jong first ahin lan ahi. Hiche first ahin lah chu aloi ho jong akipah lheh jeng uvin, hiti chun amaho in jong hiti chun kipah tah in hinkho amang uvin ahi. Hichea chun nikhat Yong Yong ahung pot in ahile, hichea chun Sumi toh akimuton, aman jong Sumi chu adong in ahile, Sumi in jong asei e, hichea kakeng ana hi doctor pa in sum ngailou hila free a eijen dampi ding ahi ati. Hichea chun Yong in jong kei jong kadammo e, che khom hite ati. Hinlah ama hi adammo hilou, hiche doctor pa koma chu ipi abol ji ham, jan jongle che tia aman aginmo a chu ama hin anungjui ding ati ahi. Hichea chun amani jong ahung lhon in ahile, hichea chun aman jong doctor pa toh hiche nungah nu kihoulim dan ho chu angai in ahile, ama jong akipah lheh jeng in ahi. Hijeh chun Yong in Sumi hi alungset val ahi. Hichea chun amaho jong akihou cha vetchaisah phat chun amaho jong ahung kile tauvin ahi. Hichea ahung kile lhonna lampi a chun Yong in asei, nakeng anat lai a ken kapoh lele ji ahin, nakeng dam phat le vang nang neipoh lele ji ding tin adai. Hichea amani tia ahung phei chu jahaz mun ahung lhun lhon phat chun, hiche jahaz a chu nungah nu atouse jeh chun nungah nu hin athil khat ahin hai ahi. Hiche phat chun Yong Yong hiche doctor mun a chun agale chen ahile, hichea doctor pa toh chun a senior lang ho khat kihou chu aja e. Ajeh chu hichea hi ahile, amani kihou a chu hiche Sumi hi akeng langkhat kijen dam jongle langkhat na kit ding ahi e. Hiche hi kijen dam theilou ding ahi ti thu ahi. Hichea chu Yong hi alung ahang behseh in, ajeh chu doctor pa in ajou jou a Sumi koma free a kajen dampi ding, chule imacha boi ding hila kajen dampi ding ahi ati chu, chule Sumi hi ajou jou a alhep het jeh chun hiche Yong chu alung ahang behseh in, hiti chu ama jong doctor pa chu tha ding mat te ahin gon, hiti chun ama jong ahung kile kit tan ahi. Hiche ahung kile chu ama jong alung ahang behseh in Sumi toh jong akihou tapon ahi. Hichea chu ama hi hiti chu alung ahang behseh jeng in ahi. Sumi in adong le imacha seilou hel in aume. Chule aloi ho jong akouvin ahi. Hiche aloi ho sese jong chu acheuvin, hiche doctor pa umna mun lang chu acheuvin, hiti chu doctor pa koma chun agacheuvin ahi. Hichea chun Yong chu alung ahang behseh in, hiti chu hiche doctor pa chu khatvei abeng in ahile, Sumi in jong hiche Yong chu khatvei ahin le beh kit in ahi. Sumi chu alung ahang lheh jeng in. Hichea chun aloi ho jong adatmo lheh jeng uvin, hiti chu amaho jong thipchet in aum uvin ahi. Hichea chun alah uva numei khat chun hitin ahin sei e. Hichea Yong hi iti lunghan dada ham, ajeh chu Sumi phatseh a, jan jongle sun jongle phatseh a hitia hi doctor pa toh akimutopi jing le Yong iti va kipa ding ham, ajeh chu Yong in hibang min lungsetna ati. Hiche thu ajah chu Sumi jong chu kidang asah in, chule ahilouna khat a aloi hon asei toh, chule aloi agol banga agel khat in tia ana lungsetna aloi dang hon asei chu ama jong thipbeh acha aumin, hiti chun aman jong aloi ho umna mun chu ahin dalha tan ahi. Hichea hin amaho jong tihin akigamlha cheh cheh uvin ahi. Hichea hin nikhat hi Yong hon na atohna uva hin Sumi ahungin. Hichea chun apa in asei e, Sumi khu a in gei gathah tang o ati. Hichea chun Yong jong ache in Sumi chu houlu helin tichun adalha thim beh in ahi. Hiche phat chun Sumi in jong anung ajuiyin ol ol in tichun mi umdouna khat in adong e, ipi dinga nangin neinoh ham ati. Hichea chun aman asei, nang kanoh ahipon, hiche doctor pa in hitia ajou jouva nang nalhep ho hi kalunghang ahi e, tin aman jong thudih chu aseipeh tan ahile. Hiche phat in chun ama in jong hiche doctor pa toh kimutopi ding tin hitichun ama in tui umna langa chun ache in hiche tui chu ajap phei in ahi. Hichea chun doctor mun alhun phat in ama in jong doctor pa chu adong in ahile, doctor pa chun ima jouse thudih aseipeh e, ajeh chu nang nalungnop mo ding ahilouva ahile, nang nalhaset ding kadeilou jeh a, hitia hi kigenthei dam nante tia kana seipeh ahi ati. Hichea chun amani jong ahung kile lhonin hichea chun Sumi hi alung ahang behseh in, alung jong ana behseh in, tichun akithat beh in ahi. Hichea chun Yong ache in, ipi dinga nakeng dam ding nadei ham, surgery kibol hih jongle nahoi hile in, chikal a ipi naset nom ham, ajeh chu ken nang kadei kalungset nahi e, ken vang vat kasahna aumpoi ati. Hitia thu asei chu ama jong akipah lheh in, hitichun Sumi toh Yong jong hitichun kiphatah in ahung kile kit lhon tan ahi. Chule chuin jan ahi phat in Sumi jong apa koma akeng surgery kibol ding, kijen dam ding ti thu asei in angen ahile, apa chu alung ahangin, apa in achanu chu khatvei ahin beng e. Hichea chu apa hin ahet e, ajeh chu akeng hi akijen dam theilou ding ahi. Hijeh ahi jeh a chu ama hin jen dam ding nomlou ahi. Ajeh chu jen dam jongle avangset le alangkhat pa sekit thei ahi jeh a chu ama hin achanu genthei be ding chu adeilou jeh a hi ajahda ji ahi. Chuin ajingin Yong jong akipah lheh in, hitichun adongmanu Sumi mu dingin kimutopi ding tin ahungin ahile, hichea chun Sumi chu koima imu tapouvin ahi, aloi agol ahin, apa in jong koima imu tapon, hitichun khosung mipi jousen jong Sumi chu ahol uvin, hitichun ahol lele uvin ahile koiman amu tapouvin ahi. Hichea chun apa chu akisih lheh e, ajeh chu achanu khatvei abeh chu ama hin akisih lheh jengin ahi. Hichea chun amaho in jong hiche Sumi chu akimu tai ati uve. Hichea chun gangchel in Yong jong agalhai in ahile, hiche tui lah a chun Sumi hi atahsa bou akimu tan ahi. Ajeh chu ama hi tui lah a ana kichom lhah a, hitia hi ama le ama ana kithat ahi. Hiche phat chun amahon jong pam langa ahin kai uve, hinlah aloi agol ho chun atot ahilouva ahile abol thu dan in agel uvin ahi. Hichea chun aloi ho in jong athi ahet phat u chun amaho in alung u ase lheh jengin amaho jong hitichun a-it lheh jeng uvin ahi. Hinlah nungkou kit thei hitahlou jeh chun amaho in jong hitichun hiche agolpha pen u ahilouva le a-it pen u aloinu u chu hitichun vui dingin hitichun lhan langin amaho golcha mi li in hiche aloinu u hiche athilong chu amaho lamkainan hitichun ahin pouvin ahi. Hinlah aloi ho ahilouva ahile amaho mimal cheh a chun amasang uva Sumi umdan ahilouva le athi vanga chu amaho athilou bangbanga hitia chu agel jiu ahi. Hiche mun athi jou kal chun hiche khomun ahilouva le hiche mun a chun Sumi aumlou phat in aloi agol ho jong ahung khabeh ji tapouvin ahi. Chule hiche a hin nikhat jong Yong ahungin hiche Yong jong chu ama hin hiche ache ngai jing jin a, hiche mun a chun aga ngai in ahile Sumi aumlou phat chun a in u jong chu lasa ding umlou athip beh tan ahi. Hiche thusim asim hi Yong ahin, Yong in hiche thusim ho asimdoh chu ama jong akap e. Chule hiche thusim hi aumna jouseuva aloi ho un khat khat na hiche thusim hi angai uvin, alangkhat na aloi ho jouse jong hiche thusim asimdoh u chu amaho jong akap uvin ahi. Hiche ahin aloi ho mi khat ahungin, hitichun hiche Yong koma chun asei, Sumi pa in hiche cassette hi khat khat eipe ve, ati. Hiche chun hiche cassette chu aman jong aga lhan ahile, hiche Sumi in la ana sah masat pen aloi ho ala choina ahi. Hiche a chun aman asei, Nangho loi hi kei dinga ka family mong mong nahiuve. Ajeh chu ka gentheina ka hahsat ni jongle kei sanga nagenthei u, tin hitichun aloi ho chu ala choiyin ahile, hiche ala choina a angai jouse aloi ho chu aumna mun jouse uvin hiche thu ajah uva, aloinu ocheng aga jah u chu amaho jong aumna sah uvin alhi u asuh in, hitichun amaho jong akap uvin ahi. Hiche a chun phat ahung chen, amaho jong nikhat ahung kimuto uvin, hitichun hiche mun a chun amaho jong akimuto nauva chun Sumi lhan lang che ding atiuvin, hiche a chun amaho jong Sumi lhan lang a chun ahung uvin ahi. Hiche ahung uva chun amaho jong alunggel ho ahilouva ahile, hitia aim in life u a success dan u ti thu hitichun alum uvin, hiche Sumi koma chun alunggel u asei uvin ahi. Chule Sumi in khatvei nache nau mol chunga ilet phat leu khatvei kimuto kit ute lai muna atina muna chun Yong jong ache in ahi. Hiche Yong chu ache in achangin atouvin ahile, alungmit in hiche a chun Sumi atouvin amu in ahi. Chule tunia isei u thusim jong hiche a chun ahung kichai tan ahi. Chule loite ho, nangainom ahile like le subscribe neihin bolpeh dingin ikitem uvin ahi.